Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts. Karon nga adlaw. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes petsa 4 na bulan sa Disyembre tuig 2020. Uy 21 kadlaw na lang, Pasko na. 28 dias na lang. Uy, welcome na tuig 2021. 2022 eleksyon kahapon gintandog naton nga si Senador Manny Pacquiao gapungko bag-o nga presidente sang PDP laban posible magapapili presidente sa tuig 2022. Kahapon silingko
kung madinagon si Manny Pacquiao na hauna nga presidente hindi lang sa Pilipinas, sa bilog nga kalibutan nga may presidente kita nga boksidor, may presidente kita nga singer, may presidente kita nga artista, may presidente kita nga milyonaryo na nga daan. Amo nang matabo, pananawan naton kahapon ha, si Senador Manny Pacquiao nagpromisa sa partido PDP Laban nga ini siya magatindog batok sa korupsyon. Siling niya, ang akon iya, amo nga, wala sang kun ano nga interest sa sinuman. Pangayaw man akong Pinoy, ang akon niya para lang nga pakigbato ang kaimol sa mga Pinoy. Butangan trabaho, ang wala trabaho, homeless, butangan, puluyan. Amo ini, ang tindog ni Manny Pacquiao. Daw malapit-lapit sa pakot na ton. Nya, ang akon niya tuyo amulang nga buligan ang mga nagaantos naton nga mga kasimanwa. Ini balantayan ini sa tuig 2022. Kadumdum kamo, ang top rank promoter nga si Bob Arum nagsiling nga ini si Senador Manny Pacquiao may plano nga magpapili presidente sa tuig 2022. Siling ni Bob Arum niya, nagtawag sa akon si Manny Pacquiao. Siling niya, Bob, madalagan ako sa tuig 2022. Kag kun ako magdaog, luyag ko, nga ara kagin magtambong sa akon inaugurasyon. Hala, daw malapit-lapit, gido maarang kagid si Manny Pacquiao. Si Pacquiao, 41 anyos, magatapos iya termino sa pagkasenador sa tuig 2022. Nagdaog siya mo sa tuig 2016. Di ang PDP Laban karon ginakatapuan sa mga miyembro, 5 ka mga senador, 58 ka mga kongresista, 43 ka mga gobernador, 22 ka mga vice-gobernador, 257 ka board member, 608 ka mga alkalde, 541 ka mga vice mayor, 4,081 ka mga konsyal, kag 100,000 grassroots community leaders. Porte, balantayan, hala, sino-ayan ang engkwentrohon ni Pacquiao. Kung minos-minos lang ang engkwentro ni Pacquiao, yawan sila ka Pacquiao gid. Nang ginakuno-kuno Sara Duterte sa Davao. Hindi man ni magtugot si Duterte, bata yan may engkwentro sa isa sa partido. May negosasyon man ni. Vice President Leni Robredo, sa Mangga daw dihado siya. Sino pagid? Bongbong Marcos. May negosasyon man eh. So, klaro, nga si Manny Pacquiao, dako ang posibilidad maarang kagid sa 2022. Kung ang migo ko pang abogado niya kay Pacquiao ta, kay ga pangatag kwarta, kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasai 41. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19.
Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng Philippine Standard Time, las 6:47 na, DTX 500. Philippine Standard Time, las 6:48
48 na. Bangod sining lain nga mga palayag, lain ang palayag ni Anyo, lain ang palayag sa mga alkalde, lain ang mga palayag sa task force, angot sining pagpanugot bala, tugtan ang minor de edad nga makasulod sa mga mall. Una nagpalayag si Anyo pwede, basta may ginikanan. Suno naman sa pila ka mga ekspertos na doktor, hindi pwede. Kay basi kon may malatnan nga mga kabataan, subong man ang pila ka mga mayor alkalde sa Metro Manila hindi magpasugot. Lain-lain nga statement ang nagagwa, entrada dayon si Anay Vice President Jejomar Binay. Siling ni Binay, ano kamo? Nagasinumbaganay ang statement ninyo? Dahusto man siya. Nya antes kamo kuntani, magpalayag sang kaun ano man nga statement, dapat nagtipon kamo anay, nagtinawganay kamo anay. May ara kamo lain-lain nga mga palayag kag tindog. Kinanglan niya ang government official dapat nga magsapol anay, magimo sang official pronouncement, hindi kay lain dire, lain dito, lain buwas, lain karon. Do may rason man no? Si Anay Vice President Jejomar Binay. Husto na. Kinanglan isa ka statement bala. Agod nga amo na tindog, amo na siya. Hindi pwede, hindi pwede. Hindi kay pwede subong, hindi pwede buwas. Ang iban nga lugar niya pwede, ang iban hindi pwede. Tisiling sang Anay Vice Presidente, diya daw hindi amo. Kadamo niya sa bago nga komunikasyon, wala niyo ginagamit. Dapat isa katindog kag ipalayag sa publiko, hindi kay gasala-sala ang publiko. Lain ng isa, lain man tong iban, lain man niya palayag sa pila ka mga opisyal. Kadamo niya sang gamiton para mag-isa ang statement, ga pinalumba kamo pagwa sa palayag, gasala-sala ang publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Office anak, ano nang nahuya ako magulang. Ay, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay.
alam ya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya ga ano sa Ang inyo. permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pretty gamay lang nga bagay amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Di kinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para ako sa ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may ko yung monitor sa result kami si mama kasi si papa siguro ko bantayan nyo da akong kapanglaba ko bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunway isang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot magidaw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Kagabi, ang mayor sang Los Baños, Laguna, ginlutang mismo sa sulod sang Municipal Hall. Patay. Si Laguna Governor Ramel Hernandez nag-text message dayon niya ang mayor patay gid. Ano ang kabangdanan, mga aligasyon sa likod sining pagpatay sa alkalde sang Los Baños? Si Mayor Cesar Perez nagbasol sang buhi pa siya niya politika ini ang pag-apid sa akong ngalan sa listahan sa illegal gadruga. Kadumdum kamo nga mainit ang isyuhanay. Nagpare-elect siya sa tong Mayo 13 nga eleksyon. Ang ginabumba sa iya kag mga isyo nga may angot siya sa illegal gadruga. Nga ginpanginwala man sang alkalde. Nga ginpabayaan ko lang ang isyo kay kabalo ko hindi man matuod. Pero nag-init ang isyo. Kung madumduman, si Presidente Rodrigo Duterte nagligad mag-release ang listahan sang narko pagi sa Department of Interior and Local Government. Ante sa pag-release sang among listahan, ang mayor nga si Perez luyag ya tinluan ang ngalan niya. Amo ina nga nag-submit siya sang position paper sa Malacanang kag DILG. Nga nagapanginwala nga wala siya labot sa anuman nga isyo sang druga. Posible wala pa mabasa sa Malacanang, wala pa madiparahan sa Malacanang ang position paper sang among alkalde. Kagabi, linutang siya patay sa sulod mismo sang Municipal Hall. Kung ano kamatuod ining mga aligasyon, 2 lang, 3 lang, pipila ka mga aligasyon ang posible kag pila ginatudlo nga motibo. Number 1, ang aligasyon sa illegal nga druga. Number 2, ang kasumpong sa politika. Number 3, personal nga kaaway. Pipila na ka mga anggulo nga ginatutukan karon sang aton mga kapulisan. Ang isyu direya, klaro, nga bisan diin ka, bisan ara ka sa opisina mo, bisan ara ka sa City Hall, kung hungdon ka patyon, bisan paano, may pilang gwardya mo, may ano pang armas kinataklos mo, sigurado, patay ikaw. Ang hindi maintindihan, gwardyado ang among Municipal Hall, wala gid ni isa nga nakatalupangod, wala pulis, wala bodyguard. Amon ang subong, ang gina-imbestigar, ginapadalman, kung ano ang matutuod nga motibo sa paglutang sa alkalde sang Los Baños, Laguna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan.
hingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, saan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.